Deiliskipulag Landspítalaritsins við Hringbraut ber ekki það byggingamagn sem þar gert ráð fyrir að mati fyrirverandi formanns arkitektafélags Íslands. Hann segir stórslys í uppsiglingu. Fyrirverandi formaður arkitektafélags Íslands segir deiliskipulag Landspítalaritsins við Hringbraut vera stórslys í uppsiglingu. Reiturinn muni aldrei bera allt það byggingamagn sem deiliskipulagi gerir nú ráð fyrir. Reykjavíkurborg hefur auglýst tillögu að nýju deiliskipulagi fyrir Landspítala við Hringbraut en frestur til að skila ábendingum og athugasemdum rennur út 4. september. Reiturinn um 17 hektarar að stærð en þar nú gert ráð fyrir 290.000 fermetra byggingamagni á lóðinni fullbyggðri, þar af 220.000 fermetra í nýbyggingum undir spítalan, Háskóla Íslands, bílastæði og aðra starfsemi. Fyrrverandi formaður arkitektafélags Íslands segir að reiturinn beri alls ekki það byggingamagn sem deiliskipulagið gerir ráð fyrir. Við erum athuga það að þegar ákveðið var að staðsetja spítalann hérna, það akkurat 10 ár síðan, það var í janúar 2002, að þá varum við að tala 120.000 fermetra. Í dag erum við að tala 290.000 fermetra, en ekki nóg með það. Þá var talað að þetta lendi hér á þrem stórum lóðum sem eru hérna í grendinni. Nú þetta allt komið hér. Bara ofan í spítalinn og eina lóð. Guðlaugur segir skipulagslegt stórslys í uppsiglingu verði hugmyndirnar að veruleika. Ef við tökum allt fellahverfið, öll íbúðarhúsin þar og skólan og verslunarhúsnæðið og alla bílskúran og allt saman, ef við bætum verslunarmiðstöðinni mjótt við og húsin sem eru sunna við hanna og íbúðarhúsið og kirkjun og öllu saman, ef við tækjum það og settum það hér niður, það er sama byggingmagn. Allt og mikið, þetta er alveg út í hött